InsyaAllah kita buka majlis baca Al-Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertama dan selamanya kita memanjatkan sedikit kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah inayah nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini dapat bangun mulakan hari dengan menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kita mulakan hari dengan solat padanya. Mulakan hari kita dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ini pun satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hamba-hambanya. Jadi nikmat bangun di awal pagi, dapat datang ke rumah Allah, itu pun satu nikmat. Nikmat yang besar nilainya, besar ganjarannya. Di mana kata Rasulullah SAW, setiap langkah-langkah kaki kita pergi ke masjid, satu langkah diampunkan dosa, satu langkah diangkatkan derajatnya. Jadi berapa banyak langkah kita ke masjid, berapa banyak itulah dosa-dosa kita diampunkan, derajat-derajat kita ditinggikan. Ya, mungkin motor macam ni pula Ustaz. Satu pusingan tayar, satu pusingan tayar diampunkan dosa, satu pusingan tayar diangkat derajat. Maksudnya bagaimanapun perjalanan itu yang dikira, perjalanan kita menempuh kegelapan menuju ke rumah Allah Subhanahu wa taala dinilai sebagai satu ganjaran yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hari itu para salafus saleh kalau nak pergi ke masjid awal pagi saja, semakin dekat masjid semakin sedikit langkahnya. Semakin sedikit langkahnya. Dia bukan semakin membesar langkah supaya cepat sampai, tapi semakin sedikit langkah supaya nak mengejar keampunan dan diangkatkan derajat sebanyak mungkin. Jadi selawat dan salam junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah, pada pagi yang bahagia ini kita sambung lagi kajian tadabbur Al-Quran kita. Kajian kita membaca Al-Quran bersama-sama, kemudian kita memahaminya, melihat maknanya, melihat tafsirnya. Kemudian mudah-mudahan dengan kita memahami ayat-ayat Quran ini dapat berefek ataupun memberi kesan kepada kehidupan kita, memberi kesan kepada amal kehidupan kita sehari-hari, menyebabkan kita semakin takut dengan Allah, semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran itu semakin membekas dalam jiwa-jiwa kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan, kita masuk surah yang baru. Ini surah An-Nazi'at. Boleh buka surah An-Nazi'at. Surah yang kedua daripada juzuk ke-30. Surah An-Nazi'at. InsyaAllah kita baca bersama-sama daripada ayat 1 sehingga ayat yang ke-14 insyaAllah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. صدق الله العظيم. Jadi surah ini dinamakan dengan surah An-Nazi'at kerana bermula dengan sumpah Allah dengan An-Nazi'at. Apa yang dimaksud dengan An-Nazi'at? Itulah dia, mereka adalah para malaikat yang bertugas mencabut nyawa anak keturunan Adam. Ada kalanya dicabut dengan mudah, iaitu nyawa kaum mukminin, dan ada kalanya dicabut dengan sulit dan keras, itulah untuk nyawa orang-orang kafir. Jadi surah An-Nazi'at ini apa persamaan dengan surah An-Naba yang kita sudah tadabbur pada minggu-minggu yang lalu? Dua surah ini ada kaitannya. Di antaranya dia masih membawa tema yang sama. Tema yang apa? Tentang apa? Kedua surah ini masih berbicara tentang hari kiamat. Jadi nanti di dalam surah An-Nazi'at, jadi apa yang dibahaskan dalam surah ini masih mengenai hari kiamat dan keadaan-keadaan serta tempat kembali orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang durjana. Dan bukan sahaja dua surah ini, dan kebanyakan surah dalam juz Amma, juz ke-30, semua berkaitan tentang hari kiamat. Kebanyakan berkaitan tentang syurga, neraka, peristiwa-peristiwa hari kiamat. Diulang terus. Ada orang tanya, kenapa Ustaz diulang-ulang saja hari kiamat, asal sikit-sikit hari kiamat, sikit-sikit hari kiamat. Kenapa diulang terus? Karena inilah bentuk pengulangan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Surah-surah Makkiyah, surah-surah sebelum hijrah diturunkan berulang-ulang untuk menanamkan satu keyakinan yang mantap, satu kepercayaan yang sangat kuat kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada hari kiamat, kepada peristiwa-peristiwa yang akan berlaku kelak. Diulang terus. Peringatan itu sifatnya berulang. Dan kenapa diulang terus? Karena orang tidak percaya. Dan karena orang musyrik ketika itu turun satu surah belum percaya. Dicerita pasal hari kiamat belum percaya. Turun lagi surah lain belum percaya. Turun sehingga yang belum percaya akhirnya akan percaya. Yang sudah percaya akhirnya akan bertambah kepercayaan, bertambah keyakinannya, semakin bertambah yakin. Seolah-olah mereka merasakan bahawa hari tersebut seolah-olah di hadapan mata mereka akan datang. Jadi satu keyakinan yang sangat mantap. Jadi diulangkan terus tentang peristiwa-peristiwa hari kiamat. Oleh itu nanti dalam surah-surah juz Amma ini diulang terus. Supaya apa? Kita ini diingatkan terus tentang
kejadian hari kiamat yang sangat dahsyat. Diingatkan terus, kerana kita baru diingat sekali, oh insaf kita, insaf sekejap, insaf, balik dari masjid insaf, nak buat apa-apa fikir ada syurga neraka hari kiamat, baru 2, 3 hari, 4 hari, lupa lagi. Apa kemudian diingatkan lagi tentang benarnya hari kiamat, hari bianat apa haqqa. Kata Allah surah An-Naba, apa zalikal yaumul haqq, itu hari yang pasti terjadi. Kalau kamu yang masih meraguinya, masih tidak percaya akannya, masih tidak mempersiapkan dirimu untuknya, masih hidupmu masih tolak, bertarik tolak untuk mempersiapkan hari kiamat tadi, untuk menjumpai hari akhir tadi, ketahuilah itu hari yang pasti. Makanya diulangkan terus. Salah satu juga menambahkan keyakinan akidah para sahabat, kemudian para musyrikin Mekah yang mendengar surah-surah di dalam juz Ammah ini. Jadi tema yang masih tema yang sama nanti tentang hari kiamat, kemudian tentang keadaan-keadaan orang yang bertakwa dan orang-orang yang tidak beriman, orang durjana. Kemudian pembuka dan penutup kedua surah ini sama. Pembuka keduanya sama-sama membicarakan tentang hari kebangkitan dan juga hari kiamat. Jadi di dalam surah An-Nazi'at, di awal surah nanti akan dibuka dengan kejadian hari kiamat, seperti mana dalam surah An-Naba. Dan di akhir surah pun akan ditutup dengan kejadian hari-hari kiamat, peristiwa-peristiwa hari kiamat. Jadi kita pergi satu persatu ayat dalam surah An-Nazi'at. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang pertama, dari ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima ini, itu adalah satu sumpah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Allah bersumpah dengan siapa? Dengan para malaikat. Ini satu pendapat. Ada pendapat yang menyebutkan bahawa wan-nazi'at ini, an-nazi'at ini maksudnya siapa? Malaikat. Malaikat pencabut. Malaikat pencabut. Dan malaikat pencabut apa? Ada ulama tafsir yang nafsirkan bahawa malaikat-malaikat yang mencabut nyawa. Malaikat-malaikat yang mencabut nyawa. Ini pendapat majoriti ulama. Jadi wan nazi'ati gharqa, demi malaikat yang mencabut nyawa. Mencabut nyawa ini, yang pertama ini mencabut nyawa dengan keras. Siapakah, apakah yang dimaksud? Siapakah yang disebut nyawanya dengan keras? Dan ini dimaksudkanlah para malaikat mencabut nyawa orang-orang yang kafir, yang tidak beriman, daripada jasad mereka dengan sangat keras dan juga sangat kasar. Jadi Allah bersumpah dengan malaikat yang menarik roh manusia yang jahat, yang kafir tadi dengan kuat. Cara menarik roh keluar adalah malaikat masuk ke dalam tubuh manusia dan menarik roh itu untuk keluar. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan terhadap orang-orang yang kafir, tidak beriman. Jadi mereka ini sebelum nanti diazab di hari akhirat, di hari kiamat, diazab dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala, permulaan kematian itu pun sudah menjadi satu azab bagi mereka. Mereka ditarik nyawanya dengan kasar dan keras. Orang-orang kafir yang tidak mau beriman, ditarik nyawanya dengan kasar dan keras. Itu pun dah satu azab dan satu kesusahan bagi mereka. Ditarik nyawanya dengan keras.
Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan wan nazi'ati nashta. Dan demi malaikat mencabut nyawa dengan lembah lembut. Dan kalau tadi untuk orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman, jadi malaikat ini mencabut nyawanya dengan kasar dan keras. Sedangkan untuk orang-orang yang beriman, para malaikat itu mencabut nyawa mereka dengan cepat, lembut dan juga mudah. Ini untuk orang-orang beriman. Jadi untuk orang-orang beriman, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, lain pelayanannya. Lain layannya. Kalau orang kafir ini kasar dan keras. Tapi untuk orang beriman, sebelum mereka mendapatkan layanan yang lebih baik, mendapatkan ganjaran yang lebih besar di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, permulaan mereka dicabut nyawa pun sudah mendapat layanan yang baik dari malaikat. Malaikat mencabut nyawanya dengan lemah lembut, dengan lembut dan cepat, sehingga senang nyawanya ditarik. Kita lihat orang-orang yang beriman mudah untuk ditarik nyawanya, mudah untuk meninggalkan dunia. Ada orang yang tengah sakarat, susah nak keluar nyawanya, seperti ada tersekat. Tapi ada yang begitu mudah Allah tarik nyawa. Seolah sekelip mata, tidak ada satu keseksaan dilihat pada dirinya. Mudahnya mereka Allah Subhanahu wa taala tarik nyawa. Dalam surah Al-Fajr Allah sebut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah an irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ayat ini ada yang dapat ketika ketika malaikat mencabut nyawa, malaikat memanggil roh-roh orang yang beriman. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, wahai jiwa-jiwa yang tenang, ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabb, kembalilah kepada Tuhanmu, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan radiyatan mardiyah, diridai dan dalam keadaan kamu meridai, dalam keadaan saling redha, Allah redha kepada mereka, dipanggil oleh malaikat. Ini satu layanan yang sangat istimewa. Allah sebut innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang menyebutkan Tuhan kami adalah Allah, kemudian dia beristiqamah. Istiqamah di atas imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut tatanazzal alaihimul malaikata alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kita nak mati takut sih mati. Takut lumrah Allah, kita takut mati. Takut kita nak menunggu saat kita ditarik nyawanya. Tapi malaikat turun kepada orang-orang beriman. Tatanazzal alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Malaikat sebutkan apa? Alla takhafu, jangan kamu takut, wala tahzanu, janganlah kamu bersedih hati, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dan dapatkanlah berita gembira, wa abshiru, dan ketahuilah tentang berita gembira tentang apa? Tentang syurga yang Allah janjikan kepada kamu. Ini malaikat, dia panggil orang yang beriman tadi. Dia kata jangan takut, jangan bersedih hati. Ketahuilah ada syurga sedang disediakan untuk kamu. Syurga dah dijanjikan untuk kamu. Jangan takut, jangan kamu bersedih hati. Ini layanan malaikat kepada orang yang beriman. Jadi orang yang beriman, permulaan kematian pun satu layanan yang baik daripada malaikat. Satu kemudahan, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuju ke alam seterusnya. Untuk menuju ke alam seterusnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeza dengan orang-orang yang kafir yang tidak beriman tadi.
diangkat, dicabut nyawanya dengan sangat keras dan kasar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut was-sabihati sabha, demi malaikat yang turun dari langit dengan cepat. Allah bersumpah dengan malaikat yang turun ke bumi dengan sangat cepat untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. As-sabihat, malaikat-malaikat yang turun ke bumi dengan sangat cepat untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Fas-sabiqati sabqa, yang malaikat yang mendahului dengan sangat kencang. Fal-mudabbirati amra, dan malaikat yang mengatur urusan dunia. Juga para malaikat yang mendahului roh-roh kaum mukminin ke syurga dan mengurusi urusan dunia dengan turun ke bumi dengan membawa hukum halal dan haram serta perinciannya. Juga mengurusi penduduk bumi dengan mengirimkan angin, hujan dan lainnya. Fal mudabbirati amra. Jadi malaikat-malaikat ini, masing-masing malaikat dia ada tanggungjawabnya. Ada yang kewajiban-kewajiban yang perlu mereka laksanakan. Ada malaikat yang menurunkan hujan, ada malaikat yang mengirimkan angin, ada malaikat yang yang mencabut nyawa, ada malaikat yang meniup sangkakala, ada malaikat yang mengatur hujan dan juga tumbuh-tumbuhan. Berbagai malaikat dengan berbagai urusan masing-masing. Fal mudabbirati amra. Jadi malaikat ini disifatkan ketika mana ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia turun ke bumi dengan sangat laju, dengan sangat berlomba-lomba untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini sifat malaikat yang tidak pernah mengingkari Allah Subhanahu wa taala, yang sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah Allah bersumpah tentang malaikat, 5 ayat yang pertama tadi Allah bersumpah tentang malaikat. Masuklah bahagian yang seterusnya, ayat yang ke-6, tentang isi yang Allah Subhanahu wa taala nak tekankan, apa yang Allah nak sampaikan di awal surah ini. Jadi sumpah tadi satu permulaan sahaja, untuk permulaan supaya Allah Subhanahu wa taala nak tekankan apa yang Allah nak sampaikan. Di awal surah ini Allah sampaikan tentang apa? Kejadian hari kiamat. Yauma tarjufur rajifah. Allah Subhanahu wa taala firman dalam ayat yang ke-6. Sungguh yauma tarjufur rajifah, kamu akan dibangkitkan pada hari ketika tiupan pertama menggoncangkan alam. Kemudian tiupan pertama itu diiringi tiupan kedua. Yauma tarjufur rajifah tatba'uha radifah. Ini permulaan Allah ceritakan tentang peristiwa-peristiwa hari kiamat. Ketika pada hari ketika tiupan pertama menggoncangkan alam, yauma tarjufur rajifah, maksudnya ketika bumi bergerak dan gunung ganang bergoncang. Sebagaimana dalam firman Allah, ingatlah pada hari ketika bumi dan gunung ganang bergoncang keras. Jadi peristiwa hari kiamat disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang pertama ini, digoncangkan, bumi akan digoncangkan dan kemudian akan dihancurkan. Bumi ini yang kita duduk di atasnya ini, kelak di hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan dia. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala hancurkan bumi? Allah akan menggoncangkan sehingga hancur segala apa yang ada di atas muka bumi ini. Kita bayangkan kalau
kita goncang-goncangkan. Kalau kek kita beli digoncang-goncangkan kotak, akhirnya kek yang cantik hancur. Itu goncangan biasa. Ini goncangan ini ketika bumi digoncang, tidak ada satu sisi pun, bumi ini besar, tidak ada satu sisi pun yang tidak bergoncang. Ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala menggoncangkan bumi, maksudnya seluruh bumi ini, seluruh sisinya digoncangkan dengan goncangan yang sangat kuat. Yauma tarjuf rajifah tatsba'uha radifah. Kemudian tiupan pertama itu diiringi tiupan yang kedua. Apa yang terjadi ketika itu? Wujuhun yawma idzin wajifah, absariha khashi'ah. Hati manusia pada waktu itu merasa sangat takut, pandangannya tunduk. Jadi dalam satu hadis Rasulullah SAW pernah bersabda, "Idza zahaba sulsal lail qama faqala ya ayyuhan nas udhkurullah, ja'atir rajifah tatsba'uha radifah, ja'al maut lima fihi." Jika telah melewati sepertiga malam, Rasulullah SAW bangun dan bersabda, "Wahai manusia, berzikirlah kalian kepada Allah. Tiupan pertama pasti akan datang dan diikuti dengan tiupan yang kedua. Kematian dan segala isinya pasti akan datang." Dan kemudian Imam Ahmad menambahkan, faqala rajul ya Rasulullah, ara'aita in ja'altu salati kullaha 'alaik? Qala idza yakfiyaka Allah tabaraka wa ta'ala ma ahammaka min dunyaka wa akhiratika. Lantas ada seorang lelaki bertanya, "Wahai Rasulullah, bagaimana menurutmu jika aku jadikan seluruh selawatku kepadamu?" Beliau menjawab, "Kalau begitu Allah Subhanahu wa ta'ala akan mencukupi dunia dan akhirat." Jadi itu salah satu kepentingan salawat di sini disebut. Maksudnya kalau dia selalu berselawat ke atas Nabi, Allah Subhanahu wa ta'ala mencukupi dunia dan akhiratnya. Dan juga persiapan-persiapan yang lain untuk menghadapi hari kiamat. Karena pada hari kiamat tadi Allah sebut wujuhu yawma idzin wajifah. Hati manusia pada hari itu, qulubu yawma idzin wajifah. Hati mereka sangat-sangat takut. Hati orang-orang yang ketakutan dan gundah kerana melihat dengan sangat jelas kondisi yang sangat mencekam pada hari itu. Itulah dia orang-orang yang kafir. Mereka dalam keadaan yang tertunduk hina setelah melihat kondisi tersebut, kerana mereka mati dalam keadaan belum Islam, di luar Islam dan mengingkari hari kebangkitan. Jadi orang-orang kafir ketika terjadinya hari kiamat, mereka akan ketakutan. Qulubu yawma idzin wajifah. Hati mereka sangat gerun gementar. Absaruha khashi'ah. Pandangannya tunduk, ketakutan. Sebab apa dia takut? Sebab selama ini Nabi dah sampaikan tentang hari kiamat, Nabi dah sampaikan tentang hari akhir, mereka mendustakan, mereka tidak beriman, mereka mengingkarinya. Ketika terjadi di hadapan mata mereka, yang mana selama ini disampaikan, mereka tak percaya, mereka meragui. Ketika terjadi di hadapan matanya, dia akan lupa, ya Allah, ini rupanya betul-betul terjadi. Selama ini aku ingatkan satu yang dusta, rupanya betul-betul terjadi di hadapan mata. Sehingga dia merasakan ketakutan yang teramat sangat, ketakutan sehingga tertunduk matanya, tertunduk hina melihat kondisi tersebut, penyesalan, penuh dengan penyesalan. Dan apa yang disebutkan orang-orang kafir itu, wa yaqulu a inna lamarduduna fil hafirah. Orang-orang berkafir berkata, apakah kita benar-benar akan dikembalikan kepada kehidupan yang semula?
Qalu tilka idzan karratun khasirah. Aiza kunna izaman nahira, apakah akan dibangkitkan juga kita bila kita telah menjadi tulang belulang yang hancur? Kemudian mereka berkata, qalu tilka idzan karratun khasirah. Mereka berkata, kalau demikian itu terjadi, maka itu adalah suatu pengembalian yang sangat merugikan. Jadi orang-orang musyrikin Mekah dan orang-orang yang mengingkari hari akhir dan hari kebangkitan, jika dikatakan kepada mereka kalian akan dibangkitkan kembali, mereka akan berkata, apakah kami akan benar-benar dibangkitkan setelah kami menjadi tulang belulang, setelah kami mati, setelah kami dikuburkan? Apakah kami benar-benar akan kembalikan hidup seperti sebelum mati? Ini perkataan yang disebutkan kepada mereka. Jadi bagi mereka mustahil hari kiamat itu terjadi, mustahil kebangkitan itu terjadi. Kerana apa? Mereka dah dikubur, hancur dah tulang belulang. Bagaimana mampu dikembalikan semula seperti hidup semula? Bagaimana dapat dibayangkan kami akan dikembalikan hidup lagi setelah tubuh kami hancur, tulang belulang kami lebur? Dan mereka mengatakan, jika betul kami benar-benar dikembalikan hidup dan dibangkitkan kembali kelak pada hari kiamat, maka pastilah kami akan sangat rugi, kerana kami telah mendustakan berita yang dibawa oleh Muhammad. Oleh kerana itu kami akan ditimpa segala apa yang pernah dikatakan oleh Nabi ini, yakni Nabi Muhammad. Perkataan ini mereka ucapkan dengan tujuan menghina dan merendahkan Nabi Muhammad SAW, kerana mereka tidak meyakini hari kebangkitan. Jadi tidak percaya, tidak meyakini, mendustakan Nabi, menghina Nabi Muhammad SAW. Bagaimana? Pelik, mustahil. Mana masuk dalam kubur, dah hancur dah tulang belulang, dah cair dah lebur dah lama dah mati, tiba-tiba dibangkitkan pula, dikembalikan hidup semula, lengkap semula dengan tubuh badannya yang sempurna. Mereka menyatakan ini tidak akan terjadi, mustahil akan terjadi. Kalau betullah akan terjadi, maka itu satu pengembalian yang sangat merugikan. Maksudnya mereka masih dalam sebutan yang tidak mahu percaya bahawa mereka akan dibangkitkan. Fa innama hiya zajratun wahidah. Maka pengembalian itu hanyalah dengan sekali tiupan sahaja. Fa idzahum bisahirah, maka seketika itu mereka hidup kembali di bumi yang baru. Kemudian Allah Subhanahu wa taala membantah perkataan mereka ini seraya berfirman, maka mereka itu dikembalikan hanyalah dengan sekali tiupan sahaja. Allah yang Maha Kuasa mengembalikan semula yang mati tadi dengan satu tiupan sahaja. Maka seketika itu mereka hidup kembali di bumi yang baru. Maksudnya kalian jangan merasa heran dengan hal itu, kerana sesungguhnya kata Allah itu adalah perkara yang sangat mudah. Jangan mengira membangkitkan kembali manusia itu sulit, susah bagi Allah. Hal itu dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya dengan satu tiupan, yaitu tiupan kedua yang membangkitkan orang-orang mati daripada kuburan, sehingga mereka berkumpul di permukaan bumi dalam keadaan hidup. Jadi tiupan pertama, bumi dihancurkan, kiamat, bumi dihancurkan. Kemudian tiupan yang kedua, manusia dibangkitkan dalam keadaan bumi yang sudah tidak mereka kenal, padang mahsyar yang sangat luas. Mereka dibangkitkan dalam keadaan bukan lagi tempat mereka yang lama, bukan, tapi bumi yang baru, dalam keadaan yang baru. Ketika itulah mereka dihisab, dihitung amalnya. Kata as-sahirah fa idzahum bis-sahirah. Menurut pendapat yang sahih berarti tanah lapang di akhirat.
yaitu tanah lapang berwarna putih dengan permukaan yang datar. Maksudnya di sini adalah permukaan bumi yang rata. Bumi dinamakan sahirah kerana mereka tidak akan tidur di saat itu. Jadi padang yang sangat luas, padang mahsyar, yang sangat rata. Tidak ada lagi lembah, tidak ada lagi gunung. Gunung-gunung dah dihancurkan, lembah-lembah dah dihancurkan, diratakan. Bumi kena akhirnya di hari akhirat dah diratakan. Tidak ada lagi yang tinggi, tidak ada lagi yang rendah. Sebab apa? Tidak ada lagi tempat untuk mereka berlari di atas bukit, di atas gunung. Tidak ada lagi tempat untuk mereka menyembunyikan diri. Tidak ada. Semuanya rata. Itulah bumi yang baru. Fa-idza hum bis-sahirah. Dan ketika itulah hisab dilakukan. Fa-idza hum bis-sahirah. Itulah sampai ayat yang ke-14. Allah ceritakan tentang kebangkitan di hari akhirat dan bagaimana orang kafir yang mendustakan. Kalau dalam surah An-Naba, mereka bertanya, amma yatasaalun, mereka saling bertanya-tanya, anin naba'il azim, tentang berita yang sangat besar, alladzi hum fihi mukhtalifun, yang mereka saling berselisih. Mereka bertanya-tanya dalam rangka untuk mengingkari, tidak percaya. Bilakah datangnya hari kiamat? Bila tengok macam si benar, si percaya. Bertanya-tanya. Dalam surah ini bagaimana sikap mereka, bagaimana yang mereka lakukan? Mereka sebutkan, bagaimana kami nak dibangkitkan semula sedangkan kami dah dikubur, sedangkan kami dah hancur, tulang belulang dah hancur, dah lebur. Bagaimana kami dikembalikan? Kalau betullah kami dikembalikan, itu satu pengembalian yang sangat rugi. Maksudnya mereka masih dalam nada mengingkari, kerana tidak percaya. Kemudian Allah sebutkan, Allah boleh lakukan dengan sekedip mata, satu tiupan saja mereka semua akan dibangkitkan, kemudian dikumpulkan semula di padang mahsyar. Fa idza hum bis-sahirah. Jadi itu dia tuan-tuan, dirahmati Allah, peristiwa-peristiwa yang Allah gambarkan kelak di akhirat, keadaan orang-orang kafir yang tidak beriman pada hari kiamat, bagaimana mereka terkejut, bagaimana mereka hairan, bagaimana mereka ketakutan ketika tibanya hari kiamat tersebut. Bagaimana pula dengan orang-orang beriman, mereka ini dalam keadaan yang sebaliknya. Wujuhu yawma idzin nadhirah, muka mereka berseri-seri, wajah mereka bersinar-sinar. Mereka tidak takut ketika datangnya hari kiamat. Mereka dalam keadaan yang berseri-seri wajahnya. Ketika dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang bergembira, mereka yakin akan janji Allah Subhanahu wa taala. Mereka yakin akan syurga yang Allah Subhanahu wa taala janjikan. Jadi sebaliknya, sangat berbeza dengan orang-orang kafir. Orang beriman sangat muka mereka berseri-seri, wajah mereka, hati mereka senang dengan kerana menunggu janji daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Itu dia sampai ayat yang ke-14. Mudah-mudahan ada manfaat yang kita ambil daripada sedikit tadabbur kita pada pagi ini, sampai ayat yang ke-14. Kita sambung insya-Allah minggu hadapan ayat yang seterusnya. Wallahu a'lam bissawab. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wallahu ghafurur rahim. Yang baik dan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kurang saya mohon ampun dan maaf. Yang kita tangguh dengan tasbih kifarah salat subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.